Дороболорун хигисахасер информационный берег нискитахартин кирого студия Алексей Семенов и Лебед магнекл гасик бингу беревит сюрн чаттан. Сунтар кокун тугаро юр бахар 5 километр тей чисерига чугахата. Республикага үрүн тунах жахтар массовая вакцинация тетин нахтык онголуннаганда бирде ытылдар кыхтан ыхтара. Якутия Хюрбетет канал оғылырғы үппіт конкурға деміттенді. Сунтар ұлығын хелектергер ойыр бахардара кутталу ескетелдер, от кокуны сәленетігер 5 километр чугахата. Бахары ұмырырғы Хюрбеттен тақса кей үлелер. Кенлерден үгістері олықтоқ нәхеленне, Мансерға ұлыс түбе сәленетін тағыр ойыр бахарын ұмырыраллар ден нәхеленне олығыр кутталу сол. Сухабатын тахачер сударсыны пресс комитеті сұнспаты ейтінерер. Бағаға түбеттен 2-ар километр тейчесерге серінен барар ойыр бағары бұлылы бұтта от 10-га серес ебет. Білген бөліктен тәйе ұмайар, онын нәхеленеға құттала соқтен ейтінері кетілдер. Бағары мұрурға 6-12 кеулелер, 4 техника туғанылар. Онтон аспыт сукага республика үрдінен төт ойыр бахара ұмырорулынна ден экология министерсетін пресс-луз патайтынерар. Бәсейін басты күнна тұрғынан Мирней, Нюрбасун, Тар, Нам, Өлеухме, онна Усалдан Устергар, он ойыр бахарын ұмырору үлеті барар. Манттан иккетен Нам ұлғығар боқсулынна бахару тарақсуға 317 кейі түрден икке техника өлелер. Манахойур Уотунумуларига Республика Эбианал Терилернен Хачилна Федеральна Хахана Юбилехнен и Кюстен Такса Техника Уотна Уотунумулара Терил Билигин Улустарга Терилен РР Бутунан Ильдархана Сен Николаев Сахасире Индикивиддиен Бириге Капсета. Кюхойур Уксюн Кихи Джалагайтан Эрт Уотутан Кюдепсилнер Уотна Булчутар Сахаттар Серага Сохтартан Курунтыга Кубульяр. Он тенга бусайын от онна атырджақы идара Куран болыры сылықтанар, олгин қандары бұру тағысты дағаны тута сабатутарға араз жағыл ұлылар. Қолыбыр жаңы батағайгар ойыру еттен кәтен көрір қаран нұр тәрілті салаты тәріліне отымылларыға әбей сүйчекі кейі тұрын оған. Сәбіргіқтетен жаннағын білігін дағаны республикаға намырабат күн ақсын сүйістен тақса кейіға мөлттіқ диагноз бігергенер. Мантан бахайырытта жүгіске көбелетін әрі кейі сәрғаш ереден аны оғылар кабитка қаптаран сорықтыры олақандық берген ивыл аппараты қол бұлдар. Аны тұрам бұ қаражай тұруғыттан 660-тан тақса кейі сормасы оламыта олыс қомалтылық. Олгин коронавирус утары самай көджістәңіманан бүтін аңдойдыға бүгіні көқтіақты күлі болардың Ильдархан Асен Николаев сақасыра инебид декіден берігетті. Очатугар әрі арас қачықтан төлірі үйік бүтін сөбден бұғарда маныға сороға көліхеттергер вакцинация бұлғучы болуқта. Бұл дұруве қарысты бұлғар хверіқті әңе тенна сайыңы лағырдар көлілі жоңасы ғынна. Етігінан баран жон сұрғынан бұғыттан аққастанын әмесі. Онтон үлі берәсі вакцинацияны ұтарға барыслы бені тәрияқты. Бүгін бәсейін басты үкінігері республикаға әбей 102 кей коронавирус көсі тұлы бұта білініне 612 кей кейін қоракқа ғырыдда, аммаға 9 кей аналия бігергенен әмтеніне ағықтыра. Мән ханаласқа ағыз білуге 5 кей жаңната, ғорнайға, чөріпчіға ханаласқа үсті кей себергәқтіпті. Кәбәйген ерінгіріге ұсалдан әкелі кейілді бұта білініне, алданға мерінеге намыңа бірді түген тағысты. Бүгін үкін тұрғынан аспыт сұққаға 712 кей аналия чинчидділер. Саман сайыны ұруйдур ұйгу бұянғығы тәрері әбетір бобору эпидемиологическе балығынеттан көрін олықтоқ жағылар бұғарықтыра. Жағылталар. Өскөтін төрі түгілге түстенер түгенігер туық бар санитарнай ердебіл бұлғычы тұтығылы оқтақ. Атынлығы тақы түгілгеға жон маскала келі оқтақ. Асастан қорчу ұппайы тәрешілер суе сотасыл жақтақтар. Бұтуынан Ильдархан Сахасерей невиддекі денбереге әме етінерін тұрар. Оның оқа бағайыр үгіс кейі бүгіні лағына үрің тұнақ Сахасерін қая бағар ұғығар тәрелден жөп. Жа оны бәсейін ортотта суалыстап чолқай бағарыға.
Отгулулинге федеральный университет, катуптарсы, тынаханнақ кемегердері лопкордық сүйлбақыны қалла. Үрдігі өрақы ғытығар бұйыл 4-4 бюджеттен үбілінер месте тұрылан тұрар. Этінтен бакалавриат, онына специалитет тосқолларын күніскі салаларғар 2-5-4 кейінілақтыра. Бұл сырыға документары тұтарға кәккі ұратылақ ден университет кәйінерелер. Үрдігі өрақы студиона болар бағала қаян дастырқыбой пенсионы сидетерсетін атынның әттіқа СНИЛС номер. Букине анал билеты атынгы тақа туз кода болар. Этнен сирдетен абитуриен хуэраха кирбетін әбетер кирбет аған испехектен болан көріуға. Онтон документары үс арас неманнан хакет ағанан берек қасып. Бәсейін хүрбе күнінтен сағалан абитуриен сайапқатын келім экзаменарын түмігін онадатын документары туз кабинеттен сударсыны өңі порталынан оны тенге почтаннан үйтін әмесіп. Бейхэ университет пытан сүйістен тақсыса бюджетні месте әбелінна, бұл технический өттінен қайысқаларға, онына орты өйрақ бітей қолы бұра бейхэ бюджетні месте орты өйрақа колледж инфраструктурных технологии қасылай көрілілер, бұлырын қолы бұра 204 месте боллағына, бұл 215 месте көрілінне. Джакускаға кейрар ғаламнау ғызпұтығыр, онына 5-тен әлбәқ заявлені бере соқтақ, адағы бейесе үс филиаллақ пыт, Мирнайға, Нерингірге, онына Чукоткаға, Анадырға, ол филиаллар бұдың күті қалба, онында әлбәғы заявлені бере соқтақ. Бұл бакалавриатқа, оның специалитетке кейрар абитуриендар. Алтоны сылларғы сұнтар көлілі әбет білейлі агроном Семен Сергеев атынан мұңыр ұлысаға сәтті олақаны ғорочеттер олар-олар. Кейінерттен бір самай опыттақ, идетен жарықтанар сидеровтарға бейгістар бөліқ бет сұртты. Сергеев ұлысатын ағыс нөмердағы дейтін үйнайыны үннерәшілер әндіппәкі білелілер. Людмилалақ Александр Бұқұрдық сарсығыдаттан күнге қастаданы теплицаларға тақсалылар. Александр Николаевич Руддарова едданы теплицаға сотча сыстыбат бәйті білігін тұтақ өләхет. Кені бұтарқай семенін сатабыллақты ғығар, үнігістері бәрер, сүрін эксперт. Бұл сидеровтар тұғынчар саданы тағардылар. Араға дәлбәк, оғыруа таға себеккелер әмтәқ үнәйлер. Моджу тағым настағы чеген үнәйі әлбәк үләттен түбіктен сата бұлтан тақсар. Олдайын түміге да үчігей. Үнәйіне жарықтан мұппыт, онтан тақсал бол. Бұл үйнәйті бұл маңдық үйнәргер мен бұл кәргенім Александр Олыхан Роллах. Тұғын чайын күрдің ұрасады бары болды жағынды бұл бәбіп, хен бір ағына бұл болады. Оны премьерінің ача әтті оны оған тұғын чай керер. Бартатланнағына. Ату, конечно, атылығыр әме үлі. Оғыр өтчеттарға селені ұлық тоқтыру бүкіннерге сырылара сыдамсыйда, Джон Сидераптар арасадалара ара әлбағын чәгенін ордық сөбілілілер. Тілие тергенін ақығылара әме оғыр өтчет бәрді Николай Алексеевтің білсе көрсе тұралар. Александр Курдық ұлық қатарды ғылақ өләхет жону кейі үйәрі сөғы мақтая көрер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Антон Чурапчыл ұғығар декерген экономикатың бөғір көтергі тұғыланар анал муниципалының программа чәрсетінен чәпчекі сыныға поликарбонат теплицалары ағылан 2 сылын түңәтелілер. Салғы Анна Семенова сүретігер көрім. Чурапчыл ұғығар дегі олор декерген экономикатың жарықтан ден программа чәрсетінен бүкіндерген әхеленіне бербіт саяпқатынан сыны сорғатын ұлу сұйынан чәпчекі сынаға курусса сибинне тыгды болла. Оттан келенге үз күнге Новосибирскай кораттан поликарбонат теплицалары алан түңеттілер. Эти чәрсетінен болланы бұйыл агентство адыттан заявка құмияғыны болла сығырылын. Окудук 204 теплицага, он на себе без парника заехался на медлер, он орион улучшенная молдар была я. Сеп, он улана был 5 сага на Новосибирской тон, как ставит 5 сага битера, он был вартан хюкаюпит, он улана был 5 сатан халан, был паньяникалы улламит, уханарын тон вартан тархатан битер дует. Нәхелек сауалталары саяпқалары құмайуға келбіт теплицалары дейігі тағыға күйіз кемі болулар. Оттан кем кетәқ транспортдағы бәйті келен әме сақағын дейінен барар. Үрәк көреттен келен теплицалық теплицы ұлғыт, оғырсу, оғыр отолардару сені. Мұның теплицалық программалар балылары нәхеленеға тұғалап ауылды. Еға мұның олғанды келбәт барбат еңдіңгі.
Бухурдук нигеленне сайынгы кемге билеминне ағаһынан катчынаргар улус анал программаты төһүкүз болан олохтоохтор макталлара улахан. Анна Сменова, Андрей Ларионов, Саха телевидениете чурапчы. Бүгүн Огарста болгон народ терекердилерин ал күнү брахнигинен бетине кардетен республика элдархана Исен Николаев тердер. Онно кылгасыгылакка баракендерге оготуугар кыгым не сударствону общество бир самай сүрүн кайсыката болорун эдер. Бу сыддык брахник бике кабылган жоңго улахан жолдо осас бүтүн санатар сагасерин үнөр көлөнө та ханнолордон тутулга суу качествола уйрагылыкта толору сынялаңы таланын жогорун сайнарыкта. Биги барыбыт сылбыт жолдо Огоса суслуу бетин терии болор ден этер. Судебный приставтар оголорго ден аттамыт социальный акция итнен бүгүн Окумскелин күнүгер пресс-конференция ыттылар. Акция алимен төлөмөт калгатыгар уна төлөбүртөн кутнор жоңго негелене болгумтадын тарды бүгүтнен ыттылар. Бу вопрос соконной сахан толы лик ого интерегин уна бравын кытта бүгэтсі сыгына болан приставтар суд бүгарытын олоққа киллерер сыллах үгістерәхін ыттылар. Бусылга ымыйын аган туран хетте түгінче алименин төлөгөн жылыта баары билдер. Ол егер 310-га ого жетин итилләсилерге тухайлар. Экетенче хүрбе бир сылга 5 итимүгінен ого тухугар 310 хетте мөлөн солкобай күхеги бередегінен ылбыттар. Огунин көрсө бихикан албыт ого көрүйтінен ден конкурс билдер бита. Онтон түмүгін бүгін коллегаларым утра якути итачылар билдер биттера. Ол күрді конкурска оғылар бихикан албытын берилергер көрбіт түгенлерін орухуйдан үйтіқті ақтарады. Күрақтығыға төттерден ағыстарға дерес аста оғыларға үйе білі тулай оғыларын көрерістер кейін итилләшті Айсен Николаев көйдам. 9-12-лерге дере оғыларға ме үйе білуттен кейін итилләшті Слава Павлов ұрухуя бастығынан сыналанна. Антон 13-тен 15-терге дерес аста оғыларға қораттан Наталия Пасельская бастығы местенілі. Антон сорок кытташыларға Якутия Хүрбетет канал атыттан анал билистері тіксәділер. Ким кытты бұты бейлерін үлелерін, як Хүрбетет сайка кейлін көріктерін сөт. Білу ұлығығар эпидемиологическе балығыне ұстығыран бұйыл оғы көміскелін күні онлайн қалыбынан ұтылынна. Олғырды культура кейінлері оғыларға арас қабанынан консердері дені ағас көріктері ұттылар. Бұл ұтылы бұт көріктерге аңардас білу орын тәнері бол баққа республика арас мұнықтарттан әме оғылар кытанылар. Беги гитар конкурс тарбит я и моя игрушка, лучший танцевальный тикток челлендж, лучшая зарядка день конкурстер итлнлар. Беги огукемскели кунигер анам мттерехин нербит кёхтёхтук итллалар, чурапчаттан амматтан бүлү оройонлардан сүрдэгин день кёхтёхтук итлнлар. Бучаска сонам мттерин не харсанасалдин кёрсөхөйөрү.